Bawo namandla onke, Thixo wethu. Bawo namandla onke Nkosi. Sizibeka phambi kwakho Bawo olungileyo. Bomi bethu Thixo namandla onke. Siguqa phansi ezinyaweni zakho Nkosi Yesu. Sithi nguwe inkosi yamakhosi. Nguwe inkosi ebomini bethu. Siyazaneka phambi kwakho Thixo olungileyo. Sicambalala Nkosi yami ezinyaweni zakho Thixo olungileyo ngalentsasa. Bawo namandla onke. Sithi nguwe uThixo wedwa. Nguwe wedwa uThixo emhlabeni nasezulwini kusephakade lasemaphakadeni. Siyabulela Thixo namandla onke ngemini namhlanje. Siyabulela Thixo olungileyo ngosihlanganisa Nkosi. Ngethuba Nkosi namandla onke Nkosi ukuthi sidibanise Nkosi inhliziyo zethu. Siphakamise indumiso enye. Sisakuwe Thixo namandla onke Nkosi olungileyo. Sinika wena uzuko Bawo olungileyo, sibonga wena ezintweni zonke egameni likaYesu Kristu Nkosi. Amen. Hallelujah. Mandithathe lithuba ndibulise kubefundisi, ndibulise omama notata, ndibulise kumntu wonke okhoyo apha endlini, ngelihle igama lenkosi yam Yesu Kristu. Amen. Igama lam nginguvumile Mnyabiso, sindisiwe ngenye imini yenza isigqibo somamkela uYesu abe yinkosi ebomini bam. Ngiceliwe ukuba ngize apha sokwabelana ngelizwi. Ndiyabulela uThixo osigcinileyo kwade kwale xesha sekumzuzu sigqibelene. Ndiyabulela uThixo ukuba siphinde sibonane. Hallelujah. Ndicela singalibazisanga siye pha kwincwadi yokuqala kwabaseKorinte, isahluko sesithandathu. 1 Corinthians chapter 6. Ndizawucela uba ukhona ofundayo afundele ngeSingesi. 1 Corinthians chapter 6. Khona? Siqala ku-verse number. Qala ku-verse 1. 1 Corinthians chapter 6 ufundeka ngolu hlobo. Dare any of you, having a matter against another, go to law before the unrighteous, and not before the saints? Do you not know that the saints will judge the world? And if the world will be judged by you, are you unworthy to judge the smallest matters? Do you not know that we shall judge angels? How much more things that pertain to this life? If then you have judgments concerning things pertaining to this life, do you appoint those who are least esteemed by the church to judge? I say this to your shame. Is it so that there is not a wise man amongst you, not even one, who will be able to judge between his brethren? But brother goes to law against brother, and that before unbelievers. Now therefore it is already an utter failure for you that you go to the law against one another. Why do you not rather accept the wrong? Why do you not rather let yourselves be cheated? No, you yourselves do the wrong and cheating, and you do these things to your brethren. Do you not know that the unrighteous will not inherit the kingdom of God? Do not be deceived. Yes, ma'am. Neither fornicators, nor idolaters, nor adulterers, nor homosexuals, nor sodomites, nor thieves, nor covetous, nor drunkards,
nor revilers, nor extortioners will inherit the kingdom of God. And such were some of you, but you were washed, you were sanctified, but you were justified in the name of the Lord Jesus and by the Spirit of our God. All things are lawful to me, but all things are not helpful. All things are lawful for me, but I will not be brought under the power of any. Foods for the stomach and the stomach for food, but God will destroy both and them. Now the body is not for sexual immorality, but for the Lord, and the Lord for the body. And God both raised up the Lord and will also raise us up by his power. Do you not know that your bodies are members of Christ? Shall I then take the members of Christ and make them members of a harlot? Certainly not. And do you not know that he who is joined to a harlot is one body with her? For the two, he says, shall become one flesh. But he who is joined to the Lord is one with the Spirit, is one in spirit with him. Flee sexual immorality. Every sin that a man does is outside the body, but he who commits sexual immorality sins against his own body. Or do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit, who is in you, whom you have from God, and you are not of your own? For you were bought at a price. Therefore, glorify God in your body and in your spirit, which are God's. Amen. Bawona amandla onke siyabulela ngelizwi lakho. Bawona amandla onke thetha nathi ngemini namhlanje. Usibonise indlela zakho somandla. Usiphakamisele Nkosi yami to a higher life. Thixo olungileyo phakathi kwesizukulwana esigozo. Egameni leNkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Azalwana ivesi endifuna sithethe ngazo zimbalwa apha kule chapter. uPaulus ubhala lencwadi kweli bandla laseKorinte. Unezinto ezininzi azithethayo abangqolisa ngazo. But into endifuna sijonge yona isihloko sam apha namhlanje is a call to a higher life. uThixo usibizele ubomi obungaphezulu, obungentla ubomi basehlabathini. Now, uthi apha kuverse 11 ethetha ngezinto ezikhankanywayo ebandleni laseKorinte ezingamele kuba zibe njalo. Uthi apha kuverse 11, and such were some of you, but you were washed. So uthi nina ninjalongo. He is reminding the Corinthians ukuba ikhona indlela, ukhona ubomi obungcono efana niphila bona. Uyabakhumbuza apparently balibele okanye ukulibala kuninzi ebandleni laseKorinte. Uthi and such were some of you. Ngamanye amagama aninjalongo ngoku ngoba kwenzeka into yokuba umuntu abe sisidalwa esitsha. So and such were some of you, but you were washed. You were washed. Sahlanjwa ngegazi bezalwane. Sahlanjwa ngegazi. That is not us. Ezanto zithethwayo phaya, they are not us. Ayisithi abaya. Uyasikhumbuza uThixo apha ukuba ayisithi abaya, because thina we were washed. Sahlanjwa ngegazi likaYesu. And uthi but you were sanctified. Sangcwaliswa. Ngamanye amagama senzwa ngcwele. Saseparatewa, sabekwa into a higher place. Sasukwa from commoners. Sasuka from the common thing. We were sanctified. Into eyenzekileyo kuthi leyo ukuba wamamkela uYesu Kristu njengenkosi nomsindisi. That is your life. Now ulapha emhlabeni kule ndawo kuyo namhlanje kule ndawo kuyo. Into eseyenzekile. Uthi and such were some of you, but you were washed, but you were sanctified. Ngamanye amagama sangcwaliswa, senzwa ngcwele. Yilonto uPaulus xa eqala incwadi evula esithi ubhalela abangcwele. Ubhalela abangcwele, not abazabangcwele, not abazakwenziwa i-saints after 500 years bebhubhile, kodwa abangcwele ngoku, because phambi koThixo senziwe sangcwele. But you were sanctified, but you were justified
in the name of the Lord. You were justified. Ngamanye amagama, we were made righteous. Senziwe. uThixo did something ngokufa kukaYesu Kristu. Umsebenzi wokufa kukaYesu Kristu wasakholwa kulonto. Umsebenzi wenziwa nguThixo eCalvary, uYesu Kristu wagqitywa. But ke ngoku kwafuneka ukuba ulowo nalowo athi ndiyayamkela into eyenziwayo nguYesu Kristu. Yilonto silapha. Uthi ndayamkela into eyenziwayo nguThixo eCalvary. Uthi ke ngoku ngenxa yoko we were justified. We were made righteous. Ithi esiXhoseni sagwetyelwa. Ngamanye amagama uThixo uthe ngenxeni yomsebenzi kaYesu Kristu eCalvary wathi wawujonga kuthi wathi wawuthi ndiyakholwa uYesu inkosi wathi I am judging in your favor. What you are clear. What you are acquitted. Izono zakho zisusiwe, izono zakho zixolelwe, izono zakho zicinyiwe. We were justified. We were made righteous. Now, into efuna siqola lapha, zinto seyenzekile le, it's not going to happen. It's not going to wait for me ukuba ngithi mandilungise makhe ndenze into yemisebenzi elungileyo phambi koThixo, but we already are. We are washed. We are sanctified. Singcwele bazalwane. And we are justified. Senzwe amalungisa. Singamalungisa right now. Ukuphuma kwethu siyahamba siyophila ubomi emhlabeni. Funeka siphume siyazi uba sesenziwe. Asiyophila ubomi emhlabeni ukuze sizolunga phambi koThixo. Asiyophila ubomi ukuze sizobonakala singcwele phambi koThixo. Kodwa uThixo sewenzile umsebenzi ngokwakhe. Now Lord isinika amandla ukuthi sithi move out in strength, sithi move out sisemandleni siqinisekile ukuba uThixo uwenze ngokwakhe umsebenzi. And umsebenzi xa wenziwe nguThixo, you know it's perfect. So uthi you were justified in the name of the Lord Jesus and by the Spirit of our God. Isihloko sami sithi a call to a higher life. And this call to a higher life, we will answer the call ukuthi sizazi ukuba singobani. Ukuthi sikhumbuzane ukuthi singobani apha emhlabeni. Things happen emhlabeni. We get busy. We are confronted zingxaki left, right, and center. And sometimes we tend to forget because injongo kaSathana kakade leyo uba forget libala uba ungubani na. That's what happened kweli bandla laseKorinte. And uPaulus kwafuneka abhale alikhumbuze ukuba man, you can't live this kind of life. Don't you know who you are? Awuzazi bungubani na. Jonga verse 15. No, verse 19. Verse 19. Verse 19. Uthini verse 19 ma? Verse 19. Or do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit, who is in you, whom you have from God, and you are not of your own? Uthi anazi na. Anazi na. So, impendulo, i-solution ka Paulus kulento ayibona isenzeka eKorinte ukubakhumbuza uba yebethuna anazi na. Don't you know that imizimba yenu yitempile kaMoya Oyingcwele? Awunazi na ukuba imizimba yenu yitempile kaMoya Oyingcwele? Uhlala uMoya Oyingcwele ngaphakathi kwenu. Uhlala uThixo, Holy Spirit, Moya Oyingcwele. Ngamanye amagama imizimba yenu is a holy place. In fact, it's a holy of holies. Anazi na. Anazi na ukuba imizimba yenu yitempile kaMoya Oyingcwele ongaphakathi kwenu, who is in you. Yo, inkulu into engaphakathi kwethu. uMoya Oyingcwele, uThixo ngokwakhe
uThixo ngobungcwele bakhe ungaphakathi kwethu. uThixo umoya ingcwele, uThixo owayekhona, owadala owayekhona before kube khona ntoni emhlabeni, ukhethe uzohlala ngaphakathi kwethu. Ukhethe uzokwenza indawo yakhe yokuhlala inside me, inside you. Wherever I go, uThixo ungaphakathi kwami. The Holy Spirit himself, umoya ingcwele lo wakuthethwa ngaye ekudalweni, kuthiwa wayendanda phezu kwamanzi. uThixo wathetha wathi makubekho ukukhanya. Umoya ingcwele waprovide power kwakho ukukhanya, kungekabikho langa, kungabikho nkwenkwezi, kungabikho nto, kwakhona kwathi ukukhanya. La moya ingcwele uphila ngaphakathi kwami. La moya ingcwele wayekhona ngela xesha uMoses enyukile esentabeni for 40 days and 40 nights. Ithi iBhayibhile zangatye zangasele because wayesebuqaqawuleni bukaThixo. Obo buqaqawuli balo Thixo ulapha ngaphakathi kwami. That's who I am. That's who you are. Yinto uThixo akhethe ukuyenza ngokwakhe. Umsebenzi wokusindiswa kwethu, umsebenzi wokuhlanjwa kwezono zethu eCalvary ngegazi likaYesu Kristu wenze so clean, so holy that uThixo wakhetha uba azohlala inside us. Anazi na ukuba imizimba yenu itempile kamoya oyingcwele. You know, i-temple, kwi-religion zonke, i-temple is a holy place. Yindawo kolo hlobo lonqulo uThixo wabo abahlala khona. Nakweyiphini religion, itempile is a holy place. Kulapho uThixo wabo ahlala khona. So, itreatwa holy, itreatwa with great respect. People sacrifice their lives to keep it clean, to keep it holy, to treat her specially. Sithi abo imizimba yethu uThixo ukhethe uyenza ukuba abe ahlale ngaphakathi kwethu. Hallelujah. Uthi, do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit who is in you? Ithi uThixo ungaphakathi kwami. Ithi uThixo ungaphakathi kwami. uThixo ungaphakathi kwami, whom you have from God. Uya-emphasize, mhlawumbe uyivanga le nto uba ngumoya ingcwele. Hey, quma noba banintsi omoya ingcwele. Lo nguThixo umoya ingcwele. No, whom you have from God. Whom you have from God. So uya-emphasize uba hey, umoya ingcwele uqobo lwakhe uhlala ngaphakathi kwami. And you are not your own. Therefore, you are not your own. Awungowakho. Sukwenza nje nanjani na, awungowakho. Sukwenza nje ngabanye abantu because awungowakho. Andingowam. I cannot do nje just like everybody because everybody is doing it. And so uThixo anga enze investment engako bankulu. He is expecting great returns from us. Such great investment. Ukuba ubuthixo bakhe uzohlala ngaphakathi kwethu. Ithi kwenye indawo kwincwadi yabaseKolose ithi the fullness of the Godhead dwells in Jesus Christ. It is the fullness of the Godhead dwells in Jesus Christ. And that Jesus Christ dwells in us. So, ubuthixo bonke bungaphakathi kwethu. Thixo is expecting great things from us. Thixo is expecting great things kumntu ngamnye. The least oyena umncinci, oyena uzicingela uba ungomncinci bukumkaneni bukaThixo. Uthi uThixo, uthi uYesu ethetha ngoYohane. uYesu ethetha ngoYohane uthi, you know, uYohane is the greatest prophet. uYohane is the greatest prophet.
Kuba Yohane umbhaptizi uthi ngoyena mprofeti omkhulu ngaphezulu ko-Eliya abavusa abantu abafileyo, ngaphezu ko-Eliya abathathwa ngeenqwelo zomlilo, ngaphezu ko-Eliya ababiza imililo yehla ezulwini, ngaphezu ko-Eliya abathi akuzumna mvula apha ngekutsho mna, ngaphezu koMoses abacanda ulwandle lwavuleka bawela abantu yangathi umhlaba womile. Uthi uYesu, uYohane is the greatest prophet. Kodwa yeyona nto inkulu ayithethayo uthe ngoku kodwa oyena omncinci apha ebukumkanini mkhulu kunoYohane. Oyena omncinci mkhulu kunoYohane. So uThixo has a great investment in us. Now uthe ngoku apha verse 17. Verse 17. Verse 17, but he who is joined to the Lord is one with him, is one spirit with him. But he who is joined to the Lord is one spirit with him. So, usekule nto yokwazisa uThixo ngomoya oyingcwele, esazisa through umlomo kaPawulos ukuba who are we, singobani, omanywe nenkosi umoya mnye nayo, one spirit with him. I'm one spirit. You know, it's like uthatha inhlama xa ndiyizekelisa ngobudenge bam, inhlama emnyama okanye ebrown nenhlama emhlophe. Uthatha inhlama ebrown uyidibanise nemhlophe, uyizamise, uyixove, ungabikho nto ungabisakho ndlela okwahlula ukuthi nantsi lena ibrown, nantsi lena imhlophe. We are one spirit. My spirit was joined to the spirit of God, umoya ingcwele, ngoku I am one spirit. Bisoloko indimangaza uba utheni uThixo angathi anazi na ukuba umoya wenu yitempile kamoya ingcwele. Akathi umoya wethu yindawo yokuhlala umoya ingcwele. Lo uthi imizimba yethu yindawo yokuhlala umoya oyingcwele. Ngamanye uThixo akathi ndihleli kumoya wakho, then umoya wakho uhleli emzimbeni wakho. No, uthi ndimnye nomoya wakho, ndihleli emzimbeni wakho. He that is joined to the Lord is one spirit with the Lord. Ndimnye nomoya wakho. Hallelujah. Ngicela siye phaa kwincwadi yokuqala kaYohane, 1 John chapter 3. 1 John chapter 3, verse 1 and 2. 1 John chapter 3, verse 1 and 2. ufundeka kanje, behold, what manner of love the Father has bestowed on us, that we should be called the children of God. Therefore the world does not know us, because it did not know him. Beloved, now we are the children of God, and it has not yet been revealed what we shall be. But we know that when he is revealed, we shall be like him, for we shall see him as he is. Hallelujah. Now, ithi bonani uthando lungaka. Bonani uthando lungaka. Umsebenzi wosindiso awenze uThixo, it's ubonakalise uthando olungaka. Ithi iBhayibhile uThixo wenje ulithanda kwakhe ihlabathi. Esithi God so loved the world that he gave his only son. Ithi uthando lungaka ukuba sibizwe ngokuba singabantwana bakaThixo. Singabantwana bakaThixo right now. Asizoba ngabantwana bakaThixo ngenye imini ezulwini sesihleli noJesu. Ngoku we are the children of God. Ngoku singabantwana bakaThixo. How significant is that? Singabantwana bakaThixo ngoku. Xa kunothiwa ungumntana kapresident, ufika umuntu,
Man, nangu lo muntu besimfuna. Nguwe, ndim ubani? Nguwe man lo mntana kapresident wayilahlekile. Mna? Think about it, utshintsha kwe-attitude yakho. Mna ndingumntana kapresident. Utshintsha kwendlela yakho yokucinga. Everything about your life will start changing. If ngokubonakalayo, kodwa if not ngokubonakalayo, kodwa ekucingeni kwakho. Noba izinto azikabonakali zitshintshile, kodwa ekucingeni kwakho uzawutshintsha ngoko nangoko. Once you realize ukuthi no, ndingumntana kabani. Ithi iBhayibhile singabantwana bakaThixo. Singabantwana bakaThixo. Ithi we should be called children of God. Now, it is therefore the world does not know us because it did not know him. Ihlabathi alisazi. And masingatry ngamandla abantu usoloko sizama ukwenza ihlabathi lis-understand. Ngoba sisike sifuna uthoba izitandard. Sizofana nabo so that bazos-understanda. We look weird to the world. Afane abantu. Afane lampu. Abantu basenziwe. Qoni. Awubagqiba uyazi kakhulu baqhubeka ntoni pha kubo. Ewe, ihlabathi alisazi. So we don't have to basitry ukuthi masizifanise nabo so bazosiqonda. No, ihlabathi alisazi kuba alimazanga yena. That's into enormal kuwe leyo. Ubomi bakho kuba awuqondakali. Ufani, u-odd. Ihlabathi alisazi because singabantwana bakaThixo. Alimazanga yena utata wethu. Now, verse 2. Aphinda I-emphasize le. Beloved, now we are children of God. In case kubekho umuntu ozafuna uthi awungayithathi serious lanto. Mhlawumbi it was a misprint, mhlawumbi itolikwe wrong from the original languages. You never know. No, uyayiphinda. Beloved, now we are the children of God. Ngoku singabantwana bakaThixo. Ngoku singabantwana bakaThixo. Apha emhlabeni, apha kulo mhlaba onamagade ahlabayo, apha eSouth Africa. Leya kwelo cala iya ngakulo. Now we are the children of God. And we will make a difference apha emhlabeni. South Africa will come out right. Ngenxa yoba kukho thina. Ayizuzenzekela somehow. Ngeluck. But it will come out right. Ihlabathi lizawulunga libe right, libheke kwi-direction right, because sirealizile ukuthi singobani thina. Now we are the children of God. Hallelujah. Now we are the children of God. Go to 1 John chapter 5. Go to chapter 5. Verse 1. Verse 1. Whoever believes that Jesus is the Christ is born of God. And everyone who loves him, who begot also loves him who is begotten of him. Verse 4 and then verse 5. For whatever is born of God overcomes the world. And this is the victory that has overcome the world, our faith. Who is he who overcomes the world? But he who believes that Jesus is the Son of God. Whoever believes that Jesus, okholwayo ukuba uYesu unguye uKristu, uzelwe nguThixo. Ngoba nabakholwayo ukuba uYesu unguye uKristu apha endlini. Ngoba nabakholwayo ukuba uYesu unguye uKristu, ithi uzelwe nguThixo. Hallelujah. Ithi bonke abo bakholwayo bazelwe nguThixo. Hallelujah.
Now, verse 4. For whatever is born of God overcomes the world. Mhlambi ngicingisa ukuba no whatever ayithi whosoever mhlambi icingisa xa ucinga I am nothing. So we whatever ke if you're not a whoever. For whatever is born of God overcomes the world, including nawe. Ngokucinga ukuba uyi nothing. Whatever is born of God overcomes the world. So, apha endlini sizi-world overcomers. Singabanqobi, singabantu abolisayo ihlabathi. Ihlabathi esiya kulo ngomso and nemihla ngemihla singabantu abaloyisayo ihlabathi. We are world overcomers. Whatever it brings against us, whatever uSathana ayisebenzisayo to fight us, ebantwaneni, emisebenzini, ezimalini zethu, emitshatweni yethu, whatever, ebumelwaneni, kuhlaleni, whatever, nayiphi indlela, whatever is born of God overcomes the world. Siyeyisa. We win. We win. We win because ngobani? We are born of God. Sinomoya ingcwele ngaphakathi kwethu, sinoThixo ngaphakathi kwethu. Akho nto iswelekileyo. The creator of the universe is in us. Lo wayekhona ekuvukeni kukaYesu Kristu kwelabafileyo. uSathana ezama ngandlela zonke namadimoni nesihoko sonke sokuba uYesu angavuki kwelabafileyo. But umoya ingcwele wamvusa uYesu kwelabafileyo. That Holy Spirit is in us. So, umuntu uthetha ngamagqwirha. So what? So yisa elona gqwirha likhulu, lowo woyisa elona gqwirha likhulu, uSathana. Igqwirha lamagqwirha is in us. So, wathi hayi uyathakathwa kula area. So what? Ufika kwakho azabaleka. Ufika kwakho uzaba kulight. Uthi hayi awunawuphumelela ibhizinesi yakho man kula mall. Basebenzisa amayeza too much phaya. Ufika kwakho uzawuluka. Because whatever is born of God overcomes the world. Hallelujah. Now, uthi verse 5, who is he? Oh, uthi verse 4. And this is the victory. Lulo oluloyiso. Oluloyisayo ihlabathi. Lulo oluloyiso. Ukholo lwethu. Ukholo lwethu. Now, it's not ukholwa nje ukholwa ukuthi no, nalo ukholo luzawuchazwa ngoku. Verse 5. Who is he who overcomes the world? But he who believes that Jesus is the Son of God. Ubani oleyisa ihlabathi ingenguye okholwayo ukuba uYesu nguye unyana kaThixo. Bangabantu uYesu nguye unyana kaThixo. Ngobani aphathe endlini uYesu nguye unyana kaThixo. Hallelujah. Ithi uyaleyisa ihlabathi. Iyayiphinde iyayi-emphasize lento, uyaleyisa ihlabathi. No wonder uPetros wavuma uvumo. He made a powerful statement. Wathi uYesu awutyhilelwanga inyama negazi eluyithethayo Petros. Xa wayebuza uYesu uba nithi ndingubani namna? Etyhilelwe ngumoya ingcwele, etyhilelwe nguThixo, uPetros wathi wena unguye uKristu, unyana kaThixo ophilileyo. You are the Christ. If you believe that Jesus is the Christ, you are born of God. If you believe that Jesus is the Son of the living God, you are a world overcomer. Petros wathetha into powerful awayengayazi naye. Wayengayi-understand, yase yaphuma emlonyeni wakhe. Engayiqondi. Siyazi loo nto, siyibona uba wayengayiqondi emva kweentsuku ezimbalwa nakwekhanyela uYesu. It means wayengayiqondi ncam, but uThixo wamtyhilela, yaphuma emlonyeni wakhe wayithetha, kodwa wayengayiqondi. Yayinkarejistarisha apha engqondweni yakhe ukuba yintoni lesidilishana nayo. It's not just one of the rabbis.
It's not just one of i-leaders, i-charismatic leaders zakwaSirayeli ezizama ukubhukuqa umbuso wamaRoma. No. Wayengayiqondi uba what is it that we are dealing with apha? Kodwa uhamba noYesu for 3.5 years. 3.5 years. Yinto uThixo afuneka asikhanyisele yona leyo. Ukuba we are world overcomers. Sisaphila emhlabeni. Sisaphila ubomi bokukholwa ukuthi no, we are not losers. We are not failures. We're not going to fail just like everybody else. We're not going to lose. In fact, we are going to win so much that we are going to save the world. We are going to save abamelwane bethu. We are going to bring them to salvation. Abazalwana bethu. We are going to save abantu esikunye nabo. We are going to lead them to Jesus. Sizabakhokelela ukukhanye, bazawubona ukukhanya ukuthi xa ihlabathi lisebumnyameni, uthi uIsaya uthi lisebumnyameni obunzulu, kodwa uThixo uzawuvuka uthi ngokukhanya. So uzaqoqa ubumnyama kakhulu abobe nansi ngathi indawo enelight, asondele phaya ubona wena ngelo xesha azofumana uba ithini nale light, umxelele ngoYesu osindisayo. Hallelujah. Now xa ndizawuvala ngicela sapha kuNdumiso 82. Psalm 82. Psalm 82 ndicela uyifunda ngokwami mama. Nkosi. Psalm 82. Now uNdumiso 82 uYesu ikowutile le Ndumiso. Xa wacaba xakaniseke ukuphithizeliswa ngamaJuda, ngamanye amagama abantu basemthethweni besiJuda. Ikowutile le verse. Ukowutile le verse apha kule chapter. Now uThixo lifunde esiXhoseni. uThixo uthethe ebandleni. uThixo umi ebandleni likaThixo. Ugweba phakathi koThixo. Uthi kunini na nigweba ngobugqwetha, nibanonelela abangendawo. Thixo uthetha nathi apha. Uthi uThixo umi ebandleni likaThixo. So God is addressing his church. God is addressing the congregation. Uthi ugweba phakathi koThixo. Bathe xa bemphikisa, bebephikisana naye uYesu uba how can you say unyana kaThixo? Uyanyelisa. Wathi njani uba ndiyanyelisa kodwa emthethweni wenu kuthiwa nina ningoThixo. Ugweba phakathi koThixo uthi kunini na nigweba ngobugqwetha, nibanonelela abangendawo. Nansi into athi siyenze. Thethani ityala losweleyo nelenkedama. Gwebelana olusizana nolihlwempu. That is what God is calling us. Ukuba sibe effective emhlabeni. Ukuba make a difference apho sikhoyo. Bahlanguleni esandleni sabangendawo. Verse 4. Sizani osweleyo nolihlwempu. Bahlanguleni esandleni sabangendawo. Verse 5. Abazi, abaqondi, bahamba emnyameni. Uthixo uyathetha nabantu bakhe. Ziyashukuma zonke iziseko zehlabathi.
Ngamanye amagama izinto abantu bethembele ngazo, they are shaking. Izinto abantu bebebambelele kuzo ukuthi ziqinisekile kwawusukela sizelwe kunje into ihamba ngohlobo, now azisaqinisekanga ngoku. Impendulo bekade zisetyenziswa kwimibuzo efikayo ebomini, now they no longer answer i-challenges zanamhlanje. Ziyashukuma zonke iziseko zehlabathi. Now, verse 6, ngicela umfunda ngesingesi. What I said, you are gods. Uthixo. Onyana bakaThixo ngoThixo. Ngoba onyana bekati zikati mosayiki. I think onyana bekati babezi pit bulls. Ikati zozipha izala i-pit bulls. Onyana bekati zikati. So uthi I said you are gods. Uthixo address ibandla. Ditheni ngoThixo. And all of you are children of the Most High. Nonke niphela. Ningabantwana bosenyangweni. But you die like men. Now, sibe ushal phaya. Ngifunda ngola hlobo ibhalwe ngayo ku-Young's Literal Translation. Khona translation pha ethi in the original Hebrew, incwadi kwilimi yesiHebhere, ayikho i-future tense as such. Akho future tense. Yonke into ngu-present okanye ngu-past. Uthi, but you die like men. So, uthi verse 6, I said you are gods, and all of you are children of the Most High, but you die like men. Jani. But you die like men and fall like one of the princes. Uyangcolisa ebandleni. Jani, ditheni ngoThixo. Arise, O God, judge the earth, for you shall inherit all nations. Ekugqibeleni uThixo uzawina because sikhona, because singabantwana bakhe. Inkosi isikele funa ukuthi Amen. Let's pray together as we thank God for His word. Siyabulela somandla ilizwi lakho eliphilileyo, ilizwi lakho elingamandla, ilizwi lakho elisakhayo, ilizwi lakho elisiqondisayo endleleni, elisikhumbuza inyaniso zakho ezisikhululayo. We thank you, mighty Father, for your word. It brings life ezimpilweni zethu. It brings ukukhanya ezimpilweni zethu. Mighty Father, even when the evil one tries to lull us to sleep, your words awaken us. Mighty Father, livuse imbewu yakho oyityalileyo ezimpilweni zethu. Mighty Father, we know that when you have deposited this treasure in our lives, mighty Father, so that kubonakale bakusebenza kwakho ayikokwenza kwethu that makes us who we are. We thank you, mighty Father, for your word that brings life. We thank you for your servant that has delivered your word without fear, mighty Father, because your word is truth. We say revive us again, mighty God, as you take us through this journey. We pray, mighty God, that you may revive us with your truth, with your foundations, mighty God, that they remain the same through every phase and every season in our lives. In the name of Jesus, we thank you. Amen. Engu Jesu
Cheque